Amanyĩw'a ala manavĩviwe nĩ syĩndũ sukulunĩ wa Kĩvaa Secondary nĩmakwata mĩto 70, mavula 30 na uniform katĩ wa syĩndũ ingĩ kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatambũka sukulunĩ ũũ kũthũima wasyo ũla ũnaumanie na mbanga ĩĩ ya mwaki na kũmatetheesya vala waĩkĩĩthya kana malĩ ya lato wa silingi syĩnyiva milioni 2.4 nĩnavĩe yathela mbanganĩ ĩno. Mũsaũ nũkũtũelesya. Matukũ mavũthũ ĩtina wa sukulu wa sekondalĩ wa Kĩvaa ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Masinga kũkwata mwaki, yuyu amanyĩw'a aya mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ Wavinya Ndeti kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya na syĩndũ sya kũtũmĩa syĩvo sya kũkomea. It bothers me when learners lack basic infrastructure for learning or lose personal property in preventable incidents such as this. My dream is to see a Machakos that is free from school unrest and losses that come with such. In light of this, my government, through the Directorate of Special Program, found it necessary to chip in and give out some basic items to help the affected students resume their normal learning immediately. Nthĩnĩ wa ndambũka yake sukulunĩ ũyũ ya kũthũima wanangĩko ũla ũnatwaĩw'e mbanganĩ ĩno, Wavinya nĩwaumbũla kana malĩ ya lato wa kalivũ milioni 2.4 nĩnatheleile mbanganĩ ĩno. O ĩngĩ, Wavinya eweta wanangĩko ũyũ ta ũnothotheiwe nĩ kwĩtha sukulu ũyũ ũte na kĩw'ũ ũkuvĩnĩ, na vala waathana kwĩnza ndovoi sukulunĩ ũyũ. Immediately carry out hydrogeological survey in the school and advise on the feasibility of drilling a borehole here. O kavindanĩ kau, amanyĩw'a elĩ nĩmekĩĩtwe mbĩnĩ maikonanw'a na kũvĩvya nyũmba ĩno. Na niwaambie watoto wetu, yale yote mnafanya, yule wa kuumia sana ni mama yako. Baba ataumia, lakini nani alikubeba miezi 9? Si ni mama? Unabeba mtoto miezi 6, sorry, miezi 9. Miezi 9, alafu akuje achomeke na moto na akufe? Eh? Is that good? Do you know it hurts your parents? Even when your parents were told there was a fire here, they were all worried. They didn't know whether they will find their children alive. Students, mi nataka kuongea na nyinyi. Kama wengine wetu hatungekuwa na discipline, we would not be where we are today. Discipline is key. Nĩ ũtanu kwa amanyĩw'a ma sukulu ũyũ wa sekondalĩ wa Kĩvaa, ĩtina wa kũtetheka na syĩndũ sya kũtũmĩa vamwe na sya ũkomea. Tutapata ombi la mwisho ya mwaki sukulunĩ kutoka mwalimu wetu Bwana Otieno angekuwa amefika mbele, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, ili pindi tu tukishamaliza wimbo huo atatuongoza katika